Koktwi sal horni kirima singsa bangkundri tei nobar watwio bai baikha kami amchaini kwbangma lukurokni nok huk tei buphang maphangrok. Kwmakha kwbangma lukurokni tongthai tei chamung nungmungrok. Nok huk kobonjaknai nukhungni lukurokni bagwi amchaini rwngnok tei ICDS center rok. Oro tongkha tei swlai tini khe ha rok bo kok baikha. Koitani time rok wngna bo? Mane moni somoi hwnkhe emni 7ta digi rok no wngmano miyani je nobar bati phaima hwnkhe. Rang kwrwi kha tei ani bwsa rok bo bong khe tele ba khe bai ma hao kwtal sa ma waisa khe taklai bo ba ani khe agi kwlang balang kwlang bai khe bla tao khai ma ya subung subung kwpla khai tei ya yagra gwnang kwtal kwtal hao simi kwlai ya kwlai ya. Nwng tam sana muchung sorkar ni bisingo? Ang bo no sano. Nok kaham khe re to hai khe. Khugui tlang thama khe ganti bo bakha, tongna se nok kwrwi kha. Ri bo joto kisi, bwsai bo kwrwi, bwsa bo puru puru. Tamo khang chanani ano bebosta kari baji. Khuk bakhe ta jotono. Para boro? Subugor na. Norok bwswk khoti wngkha na? Nok ba abo. Khungtam joto khuk bakhe nosto wngkha. Haiphano nai mani yo. Buphang nok gana o kwlaikha. Buphang nor thani kubui buphang bera kwlaikha. Salo da phungo tin phungo da kwlai. Phungo ya horo. Ni horo no. Bung tamo? Bilas. Para khe? Iko Tarchandra para. Iko nok bai iko chini yang thanai hi thangmani bagwi iko. Buphuru miya da? Miya horni 8ta o. Hwnkhe? 8ta somoi bo thang hwnkhe no, o chini nogo thang kha hwnkhe no chwng koplai kharkha, koplai khar thangmani pore hwnkhe mano kwbak lai ha, kwbak ha hwnkhe no lengwi thangkha tama. Hwnkhe 9ta o iko doctor twlangna hwnwi hwnkharkha ta chwng. Tabuk bo jaga? GB o. Oh. Bumung tamo? Ani da? Ni mani? Khushimala Debbarma. Para hwnkhe tamo? Athukri para. Athukri para. Nok huk kobonmani koktwma mankheno tang sal phungo amchaio thangwi sogwikha amchaini MLA Advocate Brishaketu Debbarma tei ST Corporation ni Chairman Mongol Debbarma. Tongthai sibir berai naimani jora amchaini MLA tei Corporation ni Chairman Mongol Debbarma no nukhungni biyal tei jwngjal tongmani kokno sawi khwna rwkha tongthai sibiro tongnai nok huk kobonjaknai lukurok. Haphangni bwkhaktwi rwjakha heleng chamung, nwngjaknai twi kaham tei bithi bwrairok. Tini belai khai kha dumani kok, chini Simna amchaini Subolgor kamio chini takhuk khoroknwi yang phailai kisa. Nini bumung tamo? Jayanta, Jayanta. Chini takhuk Jayantani nok belai khlaiwi nobar kotor phaimani bisingtwi jotono kochok ri tlang thamwi kauri riwi. Obo hai khe bono bahai khe help khlai man chwng uansuklai tonglaio. Sudu boni nok simiya chwng o elaka gurogwi kwbangma nukhungno nai naikha, kwbangmani no obo hai khe nok swbaijak kha, nok uthukjak baikha obo hai. Chini kwpal hamya no wngkha na Tipra dopha rokni tongthani bo chwng obo hai khe nobar bai watwi bai khlai ya khe chwng nok huk swbaijago. Phiya chini hani obostha bo hamya tong kesep. Aboni bagwi chwng chaitoknai je mansak chini dophano chubanani bagwi obo hai nok huk baijak rokno chamung nwngmung tai je kulum kwsa dukhu manbaikha borokno doctor bithi birai rok bai akai help khlainani bagwi chwng kurilaijak. Aboni bagwi elakani joto takhuk tei bukhuk bo kobokjago, norok bo agugwi phaijabaidi. Chini obo hai je natural calamities bipod ni jorao jotono agugwi help khlainani bagwi chwng je mansak help khlainani bagwi kami kami kwrwgwi chubalai tongo. O jaga tini chwng Dumra Karidok ADC village ni bisingo sokpaijak Athukiri kamio. Miya sairigo sanjao je nobar tei watwi bamani bagwi nok baiwi phaklai nangwi chini takhuk Molendroni logini, takhuk Molendroni logini Khusimala bo tabuk GB hospital o phaklai kwlaiwi bokhorok phatijak. Hani bagwi chwng tini bini nogo phailaikha, bai bo kok salaikha, tabuk bongni tongnani chanani bebostha chwng khlainai. Tei hospital o chwng thangwi nainai bahai obostha bwntwi bagwi chwng school rogo bahai khe chamung nungmung, doctor facilities obo jotono chwng bebostha khlai tongo. Obo hai kheno koktwi sal horni kirima singcha bangkundri tei nobar watwio Mandai block amchaio baibaikha kwbangma lukurokni nok huk tei buphang waphangrok. Kwmakha kwbangma lukurokni tongthai tei chamung nungmungrok. Oro bo nok huk kobonjaknai nukhungni lukurokni bagwi amchaini rwngnok tei ICDS center rogo swnamjakha tongthai sibir. Mandai blockni Asigor amchaio 21 family, Khingrai amchaio 31 family, Theplokphang amchaio 15 family, Twisa Rangchak amchaio 15 family tei Khumpuilwng amchaio 11 family ni kobonkha nok huk. Nok huk kobonjaknai nukhungni lukurokni bagwi amchaini rwngnok tei ICDS center rogo swnamjakha tongthai sibir. Emne no chwng khai miya khai nogo tongjakya bwla Agartala basa tongmani. Hwnkhe aro tongma bai ko kati khata oro tongkhai to thwibo ma khamani asa khaio. Basi baisi glak hinwi asa khaio. Hwnkhe norok khobor manwi tini phainai. Tini phungo phaikha ta. Nwng obo nok kwtal tangmani bisi mas ma tongya khuna? Ma tongya khu, emne salsa pan si ma tongya khu, jotoi salsa si ma tong khu. Nok tangmani. Tabuk bwsa porinina nango hwnwi Agartala o thangwi tongwi o. Aswk rang nawi, loan rok nawi tangmani. Nok kaham ma khlaiwi tak bahai khe tangnani abo hai khlaiwi. Tabuk se laga se khe phan nai phainai si kwrwi. Ani khai nok bo bai baikha, tei wngkha mel nok bo baikha. Khungsuk baikha ni nok? Ayang nok ukolokni chwng tongma nok bera bwrwi soya kwlang baikha, hwnkhe mel bo bai thang baikha. Tongma nok bera baikha? Tongma nok khai bera saka kwlang thang baikha. Chuki tola se habwi ma tong si. Mairok to masa kha miya o? Masa yak, mai tei kunu sai malai ya. Kablai mang se chwng hopung mai lai so. Khorok khungbwswkni nok baikha? Khungsano ani tongmani nok, ganti khai kono rokom bailiya oro nobar thagwi se oro ma habwi lai sio. Kurmo tei khe norok bachi lai kha. Norok. Mama se mama ningya. Miya hani simi phaikna tini simi no. Tini no oro phaio miya kha aro no hopong ai tongya. Nong nok bebak da bai thama kya? Bai bai kha nukhun simi tong su bera se kha kulo mai kha gun bai kha kya. Khung sok bai kya? Khung le no kan de bai no pata. Gai tabuk norok bahai khe tongnai? Bor tongnai? Tabuk tongno ja bari kusuk kuro oro haino tong tong phaikha. Mai rwma kwrwi kusuk kwrwi mai rwma chaya kusuk ya. Miya khe norok mai masa kha? Miya horo mai masa ya, miya je tiboro masa mani. Tabswk jora masa ya kho? Taphal masa ya kho, tachingo kefal chimi kefal kwrai bai mani abo chimi khosawi khugwi chalagya. Norokno kebo phai nai phaiya? Nai phaiya. Nai phainani kok da tong? Nai phainani kok, emla phaina kok phaiya bo. Bolongni o batan hai hapai dorop chiku hwnkhe ang sakha ta bang kundri phai nogo hapdi hinwi. Hwnkhe no o chini nok no bwtwi khe jeno uri ri talang thangkha ang saimaliya ta. Nok kotoro. Aphuru khe norok nogo tamo khai tonglaimani? Chwng o bukhango no, o buphang tola o nok tola o achuklai tonglaio, bomdi bomdi nok guri talangkha. Taile thwibaikha bwsarok hwnwi bini babu hwnphu, hwnkhe ang khe bo bomya pho, kuchuk ya pho, thong thong bo thong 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 phu. Hwnkhe bo bomjak phu, hwnkhe bono khai phobjak, hani twi twi phaikha ta. Na ha kwagwi bo phobjagwi tongkha. Kosa, hwnkhe lengmani sijaya, sijaya mang ai si sijao bo. Kwpamang, kwpamang, saimaliya ta. Belai khe dukhu manjak, hwnkhe bono doctor rok norok naijakha bahai bini. Naijakya phu, masa mathai hwnkhe chwng lama rok se kwrwi hwnkha. Lama rok bebak no buphang rok bai kwlai thangmaya wng tongkha ta. Mai bo majaya, twi bo ma nwngya, chini nok se nwng uri kalangjak nukya ta ba. Miyan simi norok mai majaya kho. Mai majaya. I borok no simi koi phor khugwi charikha thaichingno. Ta khe norok oro tang tongmani abo school nogo. School o haikhe ta chwng kun jaga se tongna kwrwi wngkha ba. Master rok boron tong si bai sini. Olo je je wngano hwnwi sao wngkha ba tong tongkha ta. Nang nok khungjak bai khe nini nok? Khungjano kinar tongmani ang thwikhamu. Kinar tongmani. Dukhu rok da mankha? Joto maya, maya ba sorbo sondo. Kono ma kwrwi kha, uri thangwi kha, sap. Rang puisa kadima uri thangwi kha. Je rang marang ma kha ba, twi hapta mi kha, ang belai no gojra. No gulo hoi, te no uri kha. Ani kebo kwrwi. Ani bwsa tongo, bwsa bo thangnai, adino jabal kwrwi thang, kuno bai su, gati thwikha. Kono yokha. Ayang Pochingla, Uttorla, tengo, obo, Pochingla thangwi jang yokso, yang khorokbo yang habai yokha. Yang chaita phai thwikha. Ang nok khna o, oro jaga o. Ani nok sorgo nungjakma. Kisa war tongkha, ta khaijani nukhung chalo thung sap no khaijani. Dejai kobong chonde kisa chumna pudari karaya tama. Chumna pudari karaya tama. Ani sak ano sak ano. Nono kebo cho hosoro soba phaikya norokno? Ani bwsa kaya tongo, bwsa chuba khai di kangsa kaya bwsa. Sip Sodar Para. Bo village ni under klai? Kaithram village community. Bo block? RD block Mandai. Mandai RD block. Nwng o kami o khorok bwswk ni nok rok baikha? Tabuk jora chwng bortoman nukha 11 poribar. 11 poribar. Boma hai boma hai khe bai baikha? Obo baksa nok pura nok kotor baikha, nok kotor baikha, jotono bai baikha, obo hai waisa tin uri ri tlang baikha ta. Tin uri ri tlang baikha. Nok tak tam nai? Chwng tabuk eko sorkar ba RD block, Mandai RD block hoite ba kunu nok rok rwdi mano jonsadharon tongno. Obo hai khe tabuk chwng tabuk chaitogwi tongo ta. Hingke bachare, bachare, hingke choki tola hapjak khe, hama khe. Oma boro thanani, boro thanani, aha. Nokho de phile phile, nok se kwrwi khe. Nukhung kwrwi khe. Hamya nukhung kwrwi khe. Abro de sisa o, ihi. Current se tongo hwnwi, nwng kobor da na, nwng kulum subla hwnwi. Rom phire phaikha kheno oro kheno thothai yakung se waihino kwchai ko. Hingke bwsarok thangkha ta, abo bo ula ula bwsarok mai bo gadi no swbai bai sap bini bo. Boro tongnani wnglai tongkha kwlwi laiwi tei tangkha ni tei gori ni ri. Kholo bwse mani ha mani muni mari bamtuk bumtuk thamuk chlap se maliya ang se dotoro ma nokhor se o. Te logi bo ani o okora ni bwsajwk. Iko gormani hunu bo chuai kephek phaikha. Nobar sipche phai. Hingke ani o je gothona hingke iko omo omtwi hini ang chabu si maliya. O nobar kotor nokhung uri tela hangphuru nwng bahai khe kati khe aphuru? Iko ni khe ang sino yang twi khe nuka, nuka sinchira biya sini parang selapai, ang parang selapai na ayang nuka kase kino. Nokhung phuru tela. Bebak wasano. Iko omo no ani khungnwi no. Tai bwsa ba hamya hwnkhe ba ang ba khorok bwrwi dasa kwnwi ba mui kwnwi rom tlam nugro sukpaijak thwi thwilai ka mungya. Obo rok nini bwsa mamang no? Iko ani bwsa Taruna ba iko ayang o kwnwi bwsa. Iko ba ani ya bo borok se. Hwnkhe nini nok khungni bising kaisa kaham kwrwi khna bwle? Khungsa phansi kaham kwrwi kha. Bahai khe miya bahai khe khalai kha? Iko omo nogo kwrwi. Bwsa masa bo logi twlangjak, ang khe o khorok bwrwi hamya mama bachai maya mai bwsa eke je bwla. Hwnkhe wng glak hwnwi tongo ang bo. Hwnkhe obo bai kha de khe ang ma kharkha ta. Bwsarok twi. Buino bo kwnwi himwi maya, khorok bwrwi kulum himwi maya khe kwnwi bamwi kwnwi rom tela thangkha ta. Buini nogo da thang? Karo ma thangkha ta. Hwnkhe miya rogo norok nogo phaiphuru khe tang khe tongnaimani? Ahaino tonglai kha, bo nok kwrwi ba naisingwi tongta bono. Hwnkhe ri rok bo koboi thangkha, kaisa ba maliya, manwi bo mungsa ba maliya. Nok huk kobonwi tongthai sibiro tongmani koktwma mankheno tangsal phungo amchaio thangwi sogwikha amchaini MLA Birendra Debbarma. Phiya amchaini MLA Birendra Debbarmani saktharmung kwrwini bagwi koktisal horo tongthai tei chamung nwngmung rok manliya nok huk kobonjaknai amchaini lukurok. Tabuk jora apatoto Asigor ADC village o 21 poribar, borok wngkhai 60 jona kabo o jaga o. Chwng obono Bidyadhan school o ekta sibir khlainani prostab ko bebosta khlaijak kha. Boni pore chwng tabuk Khengrai thang phaikha ADC village o. O jaga thangwi chwng mankha 31 poribar. Total char members tongo 127 jona. Borokno chwng Rambabu school o tongnani bagwi bebosta serokom khaijak kha. Boni pore chwng tabuk phai sokphaijak bortoman Thaipla Phang ADC village. O jaga khai miyani jora simino kisa o poribar hapjak. Hwnkhe tini phungai chwng total o jaga manphaikha 15 poribar. Total 86 jona members total tongo. Borokno chwng tini borokno chamung nwngmung thing khlainai bahai khe khlaiman chwng sorkar theke borokno bebosta khlainai chwng abo chetogwi tongo. Hwnkhe miya je phainai rokno to chwng belai kheno dukhu nangkha bongni bagwi, jehetu horo borok o jaga o kuno headmaster no borok inform khlaimaliya, building khula tongma bai borok apatoto nijini jibon bachina bagwi se borok ma haphai sio. Tabuk je tongnai rokno je miyani simi phaijak ba tini je phainai rokno borokni bagwi chathai rok kuno bebosta rok da khaijak kha? Borokni bagwi chathai tabuk jora khaimani ko chwng khainai tabuk immediately khlainai block ni BDO jehetu logi tongjak bongno chwng taratari bahai khe khaiman abo se digi chwng chetogwi tongo. Asa khlai chwng tini sarini bisingo borokno pura puri joto tongnai sibir jara tongnai borokno susto bhabe eta charwna bagwi bebosta chwng sorkar bai. Je nukmani bisingo borokni nok pura da baijak na buma hai na kisa. Tabuk to o je hisab mamani o je jeta ang hisab samani abo pura pura damage family rok borokni nok huk pura baijak bo mang boni bagwi no o aswk poribar chwng manwi nai borokno bebosta khaijak kha. Boni pore bo jara half damage tongo borokno khe chwng sibir tubuliya borokno khe sorkar bai je guideline motabek borok obo hai khe borok sorkar bai sahajyo mannai. Jehetu half damage ba, borokno sibir tonliya. Hwnkhe pura fully damage rokno khe chwng tabuk, obo hai kheno school wngthung ba kono jaga Anganwadi center wngthung, o jaga borokno tonnani bagwi serokom. Tabuk kisa lenglama jora, tei bo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo.